Lasi pini nelitum Hima Longri along Boche Sonse mate pherangke abitung kedo-an atum aphan kachiningri pon mate kachopha pon alamthe, lasi bangso alamthe aphrang aphrang neli methang laso press meet mate kangni along neli ke Hima Longri along Lumjong asar si khibom dambom lapen pu nelidung kedo Arvin athu nelitum Hima Longri along ba ilitum jutang Hima asarlo lapen lapu nelidung Ar-in athu kedo abangke nelitum Hima Longri along khibom dambom alangli basapulo lapen lapu alangli pu Ar-in athu kedo abang nelitum la Hima Longri along kedo, Hima Longri along chari ponbom Longri a-committee a-secretary lo. Lasi neli pini press meet pi apotlo kangni pon nangkok mate pachini pon nangkok. Lasi Karbi Anglong angkang thepi Karbi ajutang kachinghon akorte kedo-an atum aphan neli ahin pen kechengsi kardom chipi ponlo lapen ladak press meet pherangke abitung akorte atum aphan kardom chipi ponlo. Lasi nelitum dak Hima Longri along abangke Hima asar angthun ave pen nangkhibom vangbom lapen ilitum ajutang ba ilitum ajutang jubat along kosonsi kirim pon thuma bangso kirim ponbom ilitum angthun pen ilitum Karbi Anglong adang thepi mate ilitum anuttin atum ta klardak pen chini nangji. Lasi laso kapachini aphansi pini nelitum dak press meet ingni ponlo mate mei ingni ponlo. Lasi angthun kechengsi abangke ilitum ho Waisong Terang adin pen chenglok pini an nangkhibom vangbom angthun ave pen lasi Long Terang helo alangli Hima asar Hima Longri along angthun ave pen nangkhibom vangbomlo lapen alangli asarbura amen abangke Rengpo Terang lo. Lasi alangli akai damdet aphi adunthu puthot Hima Longri along Hima asar nangkhibom vangbom jutang chepahemphu ponbom Hima asar Seng Terang. Alangli asarbura amen ke Long Terang lo. Lasi lason angthun vangbom vangbom si non la Sarsing Terang alangli ta angthun ateng ave ateng pensi adeng pensi nangkhibom vangbomlo. Amatsi alangli sangtet cho-en damde aphrang mate alangli chevoive aphrang alangli su aphan laso Hima asar alangli kesarlo krilo pu apotsi alangli asu aphan putekanglo, pen alangli chevoive akosi alangli Langtuk Terang asu aphansi alangli manpeng mate arpu rat angno alangli Hima asar abangke bak tekanglo. Lasi non Hima Longri along Hima asar kikhibom dambom mate jutang kirimbom alangli men abangke Langtuk Terang lo. Non ilitum Hima Longri along khibom dambom jutang aricho lo. Lasi alangli asarbura amen ke Rongbong Terang, Rongbong Terang lo. Lasi bangso ilitum Hima Longri along laso ilitum ahoi adui do, ho pirthe kangduk pen, ho Waisong Terang adin pen, lasi laso ahoi adui along nelitum non amat khibom dambom mate jutang pangcho ponbom mate kekroi ponbom mate vangbom pini an a-boundary mate ahoi adui ahot abangke ilitum ladak Kopili alangroi parai pen pu ilitum lapu Nijang nathu, lasi nelitum la district phli an abangke halaso arni penta nelitum nangkhibom vangbomlo. Lasi lapu Dima Hasao, Dima Hasao, Borlangpher, Haflong Tinali pen chenglok pu Luring Langdo lapen Dilongthai Ketok lapen pu vangthulo ilitum Borlangpher, Borlangpher pen vangthulok pu vangthulo Dhansiri, Dhansiri pen vangthulok laso boundary vangthulo pu Golaghat, Golaghat pen vangthulo pu ako ilitum non Hojai district ba Kandra Borboha pen chenglok ilitum la Nagaon district Murikolong, Murikolong, Jiakolong pu do, Nagaon akung, laso alangroi kengkeng ho kopli toklok. Lasi laso angkang thepi an abangke ilitum hima mate ahot mate isi ahoi aduilo, ho pirthe kangduk penta, lapen pini an mata nelitum la Karbi ajutang along kekroi ponbom jutang aron kedo-an pulo tangte ilitum ingsipetlo. Lasi ilitum Karbi Anglong angkang thepi jutang kachinghon ilitum a-Karbi atum an pusitame dak kamanghu pon nangji mate mo pen ason kamanghu pon meme nangji pu alamthe abangke avelo. Lasi neli pini press meet along mate kangni pon abangke ilitum la hima alongri, hima ahot, ahoi adui lapen ilitum kadokave atum ta atok ano kedo a-Karbi atum ta la manghu hepin pen klardak pen kachini ponji aphansi pini bangso amei kangni ponlo. Lasi bangso amei along klardak pen rat atum aphan kethan ponlo, kethan pachini ponlo. Lasi neli lamthe paningjesi ington ponkoklo pini amei abangke. Pinlo. Kechengsi ta abangke mo he chethanlo to Long Terang lo. Long Terang asopo to abang Seng Terang. Seng Terang ke chodet tu pen akhondet pen aphi. Ako to Sarsing Terang ke si hima sar nangchobom to vangbomlo. Ta alangli akai te do ahut pensi alangli te Hembang. Seta alangli aron ateng pensi non do bortoman te khibom ahima sar ta Laktuk Terang aphansi alangli hima sar te pektekanglo. Lasi te khibom dam. Langtuk Terang alangli amahang kethek abangke Rongkhang, Serlong Chololongsi alangli te mahang theklo. Lasi alangli hadak si te piso sumite en pen 1945 te aningkan si te alangli te hima sar ke-e te chesomlo. Lasi hadak Nokbari alongri te atum pulo, ladak abangke nangli te havar hapat kali pusi, nangli havar hapat te chedamot pusi, alangli dak Kandura vanglo, Kandura alangli te rong ke kachejokdun abangke Biarong. Lasi halabangso ta Biarong gaonbura abangke Theribe arong si. Kekhivoi abangke lake hadak Serlong Chor kedo ahut pensi te khivoilo. Seta ladak abangke te nangli havar hapat ke kali te pusi alangli te haladak otekang tong thekthe ako pusitame alangli te kekhi ke kelai ta abangke te pu ta alangli te longri methang si te khi te. Neli dung ke kedo alangli te helo bortoman te hima sar te kirbom prolo la de neli arvi te kedo la helo alangli te men abangke Langtuk ke Terang. Non bortoman khibom ahima sar iklo. Dak Habaipur te, Habaipur si do.